Бейбродукциятын оңорон таары туһунан тухай нәтиге Егор Борисов балайда болгон тотнурда. Белитане тәкка бу кайыска өссө сака сирин 2030 сылга дере социально-экономическая сайдытын стратегия тигар бир сүрүн кайыска быгытан килде. Сака сирин лохтоктору бейбродукциятынын төһө качыналары никитин канны кайыска сайдыгай Александра Хлопкова белисте. Сахаста данайынан 6-ны өйтімігінен продукты сыната арыйда түсті. Бір айдағы ағылық корзината 6 тайынша мүхөк сүрбіс алкобайға тәңнесті. Маны эксперттер күйінгі ғыру тағын сыната намтабытын кітарбісі бәстілдер. Онтон саға сергер өйтінен бейінтен тақсы бірғын әтінен сүрбі 6 бірғын бәйбетін қатшына бұд. Олы бітер сылғыр тұтынан бір кейі ағу 14 келі әті 300 келі өйттен тақсар продукцияны сиребіт болағына ұлақан ағарын әйленіне тасырын ақтан атылыған олырыр. Bu ikinci çocuk geldi. Altın brehen beyebilen kaçınak tahpitti. Opsiyonun продовольственной безопасности стратегии этой курдухана терилте атын государство это независимый болар курдухана бетин бехен брехен бетин орба продукция на хачинах тахте. Он агат не бевит хачины вит он на нормативные потребности тюденики брехен болана. Гэти волатурын бэйвэ потребность бэт, нормативный потребность бэт нэн бэйтни бэйм бэй брэйн хачнэр. Эти нормативные потребности, он на фактической ден лохан разница лах, потому что бэйгэ тэй сергэлэр болан бэт эт потребление бэт бэ Россия арту уровень тэн, арту кэмэйт тэн бэдэн нэльбэх, онан бэйгэ хлэр ол статистикэнэг тулэхэмэд агнар бэт бэйвэт этнэ хачнэн бэйм бэлта брэйн. Республикаға салғы сүйіз 5 тұйынша тәбі өлірілер әбіт болағына әтті 10 тұйынша тұнна әті негелейіне бәйті сир, 30 тұйынша тәбі атығы тақсыр. 2 тұйынша 11 салаққа әкке техническай рекламин кейрен бүкінгі 10 ағыз бойына тұтылын. Төі далықта қатсаната үрдік қолар негелейіне сылыстата сақа серінің ағын ұбағатын әтігер кейім мәт, оның рынағы тастан ағылылар бар дұксет оларыр. Манайға 2 тұйынша 30 сылғы дері сайдыны түстір стратегияға бұқайысқаға батыры тегер ұраты болғымты ұрылан тұрар. Өттігер бәрдің ұлына әдет, потому что келінер екен бұй нестыковкалары болар сыйғанлар әрді. Государство бұ бұрғы бәрдіңі кені болатырында екі потребителі, производителер, онына переработчиктер тоқтырын бұғақ сұнуларын бәрдің бұтында бұл жаны де бұл заготовка бұрын бәрдің бұл үнсеп. Нехетет түгер де бұл балансатын бәрдің бұтығар. Қайет түгір түгі көздәрсіні көмі кәлін бұ әте үшіңіна, әптіақына аттамыд, әптіақ продукцион ұрамыд, бұ атлаға чекен қа әптіақына атылы өттен бапырос әме тұрар. Қайет түгір бігі көмілі әр бүдін көздәрсі өттен, қайет түгір күттіғақ тағы производство түгір дұу, переработка түгерді или наоборот атыға түгерді өтінде бігі отын білінді механизм оранды өт. Үйті соға топқылағыңы сударыстығы көметін ұғылан кәлінге кәмінгі көрдері тұбұста, оны үйтімігінен 2 тұйынша тонны кәріңе ұна қарғыдан ұғылы бұд. 32 тұйыншаны қуарар үйт атыға тақсы бұд. Бұйыл мені қаңала сұлуғын Павловска игар саңа үйт субуатарылан бастақы продукция атыға тақысты. Тәрілті әлінің әлі әрі болбаққа жүккұскайы кітірі қатшер бұланнақ. Қаңа бұйыл республика ғранығар қыттамыд. Продукция тағарға рефрижератор ұлана қалды бұд. Онына қуараты күтті бұл күйіс көлелі әнәрі бұд. Сливашны әрі ұңыра бұд. Хетті оң еккен ғар бұрғанна, хетті оң ағыз ағуан бұрғанна. Кефир, кисломолошын айттан кефир, йогурт, суарат, тұбуарак ұңыра бұд. Оныттан сильномолошқаға те сливке сливки, хүрбе бес, отып бес бұрғаннағы. Эксперттер бәледелерінен батыры дейігі ұрдық ұғыру тағығы ұстықта. Қолыбыра ұғыру әчіттер сүз тонны қорт опыю күгінгігі қарайы рәбет болақтырына мантан түрден бұрғығына атығы бар бат, кістәбәкке таққа үліер түйініктені рәбет. Манығы кейін сіребі түйіні кереді қатшияр самартайдар саңат ол күйді болан ұғыру тағын өрс тұрбаққа тұта күрбан тоңырын тағарыр неманы бағалабыттыр. Шоковы заморозка дәнір, төрден градуска кейден резко тоңыр. Так үлүйбәт қаябат қаразы резко кейден тоңыр. Бланшировканы астығаны құртылысқа қарарбат үлүйбәт қолдың кейден жүгейді тоңын бақар. Маркованы сүйекілі бұл бланшировательгі бар арығар бұлдағына ағайық қырғи аям мүйді бары, онына бұлдарығар атын формалақ болыр. Сүйекілі марков кубиктар, бір формалақтар, онтан құрдылбай бұлда ұғын сүнігіз.
Манадагатан эте касаха сергер билингите үүтү эти улахан объемга тахаран атылыр терилте суах. Маныха сүйхаглыга тийбете сир бапруха суал суага тахтыр. Ол да боллар рынакка келенгис олар голохта хасуэл эбилинне. Үүттен эттен оңохуллар барадукта көрүңе дәлбәде. Биеха кырдикти бу урудуруккаттан төрүттер бит тагана хан келбиттеринен бии эппит үппит онна оңхуллан тахарар бородоксия бит туакката теңнеммек боллагачи кинин эмтелек таганы эттиктеринен жоңго да тухалагынан онна бии котугу сирке бу тыйы сайылкала коту сирке төрөбүт үскебит жоннор бээбит организммыт сепко бухарарыгар таганы бу самый септеготтан эт үүт аалыктар таска оңорооркати упаковка тигариген бири болгомтобутун уруахпутун наада уоннати карайыллар немаларыгар болгомтобутун уруахпутун наада отчоа бихиги астарбытын кетеэллер Тегирке кетеэллер ыйыта хаджалар улог хахариттен бу сыырга тийе ыйталар сыыркытын агаллыгытто убахет агаллыгытто бу таба продукциятын агаллыгытто сироптаркытын агаллыгытто диэн жоннарттан ите атыылыктан наары ыйталар онон билин успрос бар окома ону биле эппеттирге бихиги кетжик тас көрүңөн упаковкатыгар уоннатитте рекламага элбек катчыны уган биле теристе өпкө үлегитен Келер өттүгер саха серигер аңардас бу сүрүн продукцияны сәрге түргенник ситер ас үйел дәләйергер политика ғытылар. Маныйқа холобур бұғытнан әттәққа, сирахын оңырын тағар әлбектәқ. Инновационный технологиялар бағылабыт оғылар тақсаннар. Оту мағы тәлләйі барытын те переработкалан қатаран атылыр. Onun kurdukları teriyen, tığhirin dokuvatları üddüyete valla. Kuhan solu ihe vaxt nehelektirge, bihigi atın, tığhayasın, arangatın килерем бит атын возможность перемет бужонорго хатчы өлөрөр на производство терьер возможность перетап бит те хайстыр тер мин көрө билен билген умдан робот декоростар ден хайсхана бу декоростар ден хайска дах улахат перспективала хайска манатон беги Просто ванных хава браган даже когда впитне был институт прикладной экологии севера Амурбут анализенен был отон бар улагатон улагатон был 3 миллион тонна ох үмүт урожая макаринудна бүгө калам булады бу 3 миллион тонна отону бүгө кылып бир килим хакыза годов калатак бутна деме хак бир ним годов калатак бутна 405 миллиард катчы болот Кетинче 30 жылга дейин сайдыны түстүр стратегияга логуран судараства түтөн көмө билинегене онна оңорон тагарачы эппетнеге көхтө хулада кыттыстагына олохта хырынак тастан кирер сүрүн астан тутулуптан суухата. Тенне олохтах аз үйөл үйтүнен этиненере муңурдан макка атын да көрүмнөр саха сирин бренде болор кыхтахтар.